Tuan na misa, tay Danggayan, ti panagyaman, the Victor Agustin, kan ti pamilyana, pagyaman ni Mr. and Mrs. Agualin, pagyaman ti Bautista family, pagyaman the Zairil and de Castro, ken Napoleon Ragacho, ti panagkasangay day tangal daw, kastamet ngayon tairaman ngay karkararagan, ti Kararua da Arnold Decano, Rodolfo ken Elizabeth de la Peña. Hintay nga ro sa ganayan ti bagbagi tayo, isip ken puso tayo, ang makipagrambak iti daytoy may 3 anibersaryo ti panakaidedikar ti simbaan ni Nuestra Señora de Guadalupe. Tumakder tayo para iti kanta panglukat. Tinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Ti kapya, ti adda kuma, kada kayo. Hasta kumamit ken ka. Kakabsat, bagbigan tayo kuma, kada gadi basbasol tayo, tapno may kari tayo ang makiranot, kada gadi na santuan ang misteryo.
Apo Jesus, ikatinindaklan na Diyos, kan prinsipe ti kapya, Apo kasya na kami. Apo kasyan na kami. Apo Jesus, ikati anak ti Diyos, kan anak ni Maria, Kristo kasya na kami. Kristo kasyan na kami. Apo Jesus, ikati sao, atin mao, kan dayaw ti Ama, Apo kasya na kami. Apo kasyan na kami. Kasya na kam Apo, pakawanem ti kinakurang ti ayat, ken panangisakit mi ti padami a parswang. Iturong na kam nagserbi, tapno makapudno kami kengka. Ket ipanakam ti biyag nga ganayon. Amen. Amen. Gloria et Dios ti kangatuhan. Kumararag tayo, O Diyos, tinawin, may lagip mi, ti panakaidaton kengka, dahil simbaan. Aramidim ka di, ta may pasnag kam, bagiti panagserbi mi kengka, ditoy, katipay mo kada kami, tinayayat, a panakaisalakan mo.
gapuken Kristo nga pomi. Amen. Agtugaw tayo, intay dinggen, dagiti may basa sa uti Diyos. Di may basa na adaw iti umuna libro dagiti ar-ari. Pimmanaw ni Elias ket nasarakan na ni Eliseo nga agar-arado. Adda sa nga 12 paris anay sangulabaka sarsarunwen ni Eliseo ket pagar-arado na ti maudi a paris. Inikat ni Elias ti kagayna ket inkabil na ken Eliseo. Pinanawan ni Eliseo dagiti baka na sana kinamakam ni Elias ket kinunana ken kuana. Innakman pay agkan dagiti nagannak kanyak akas pagpakadak kadakwada ket kalpasan na sumuro taktoken ka. Ala, agsubli ka ngarud insungbat ni Elias. Saan ka alapdan? Napa ni Eliseo itayan ti sanga paris anay sangulabaka. Pinartina dagiti baka sana linuto ti karneda. Inaramat na dagiti sangul akas pagsungrod. Inted na ti karne kadagiti tattao ket kinnanda. Kalpasan na sinurot ni Elias ket nagserbi ken kuana akas katulungan na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban nak o Diyos ta sika ti pagkamangak. Kunak iti Apo, sika ti Apo, nagapuken ka ti amin na naimbag nga adda kanya. Daydayawek ti Apo tay daldalan nak. Uray ti rabii patigmaanan nak iti konsensya. Kanayo na sila lagipak iti Apo, asideg kanya ket awan pakaananwak. Iti kasta napnuak iti rag-u ken ragsak, ket kanayo na natalged ti riknak. Gapu ta di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay. Di mo met ipalubos nga agrupsay tinatulnog nga dipen mo. Tumakder tayo, padayawan tayo ti Ebanghelyo.
Apo at ako makakala kayo. Hasta kumanet ken ka. Daytoy sumaganad na daw tinasanto ang Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kinunan ni Jesus kaditadalan na. Nangegyo anay sa kay tattao din una. Di mo paglikodan ti karim. Ngem tong palem dagi sinapataam nga ramiden ti Apo. Ngem itay bagak kada kayo, adi kay agsapatang pulos. Di yu pagsaksi ti langit, tayso ti trono ti Diyos. Wenno ti daga, nga iso ti pagbatayan dagiti sakana, wenno ti Jerusalem, tayso ti syudad, tinindaklan nga ari. Di mo met pagsapat ti ulom, agsipud ta di mo mapapuraw, wenno mapangisit, ti uray may salaing abuok. Kastoy laing ti kunayo, no when, no saan, tagtao ti managdakdakes, ti anyaman nga inayon yu. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Agtugaw tayo. Good morning, kakabsat. Daytoy misa tayo iti nabigat. Ket rambakan tayo ti may katlo nga tawen, manipod, na bendisyonan, na consecrate, na dedicate, daytoy nagpintas nga simbaan tayo. Kan kasamet birthday ni Mayora. So happy birthday. Daytoy ti kayat ko nga ipalagip kada tayo. Datayo agbilbilang tayo ti tawen. 3 years kuna tayo, dayti simbaan tayo, ag birthday tayo, 75 years, 70 years, 50 years. Datayo nga tattao, agbilbilang tayo ti tawen. Ngem ni Apo, awan ti tawen kanyana. Kuna ti Biblia, kuna na, ti 1,000 nga tawen tayo, may salaang aldaw ka ni Apo dayta. 1,000 years is but one day in the eyes of the Lord. Ti kayan nga sawen, para ka ni Apo, He owns time. He owns the space. Iso nga, saan tayo nga mabalin nga sukaten ni Apo Dios. Ti kayo nga asawa ni Apo Dios forever ni Apo Dios. Kan kastamet, ti ayat ni Apo Maria kada tayo forever. Anda nga bilangan ti tawon tayo. Anda nga bilangan no kaano nangakabayag ti simbaan tayo. Because God and the Blessed Mother, they own time and space. They own the universe. Kaya dahil laing, their love for us is forever. Anang ibaga ni Apo kada tayo, siya nga pulo nga tawin laing, ti panagayat ko kengka. Dahito simbaan nyo, kat aging 50 years laing kunana. Because the Lord is forever. And His love is forever. Kakabsat, ti may kadwa nga kayat ko nga ibaga ka kayo, no ni Apo Maria, kat agparang, kasla kumain din nagparang ijay Guadalupe, nga iso ti patron tayo tuy.
iti nagparang ijay Lourdes, iti nagparang ijay Fatima, iti nagparang ijay Manawag, wano ijay Akita, Japan, ken daduma pay nga lugar, anya ti rason, no apay nga ni Apo Maria, ket pilien na ti agparang. Because mabalin namet nga saan nga agparang, ket apay pinili na ti agparang. Ti rason ni Apo Maria, gaputa she wants to intervene. She wants to intervene and to warn us. Ika na tayo ti babala. Because she knows that we are going the wrong path. Isu nga kayat ni Maapo Maria nga saan tayo nga madadael. Saan tayo nga maiturong ti impyerno. So daytoy ti rason no apay ni Apo Maria ket agparang. She wants to intervene because she loves us, her children. Anya dagiti mensahe ni Apo Maria no agparang. Guadalupe, Lourdes, Fatima, kanda dumapay. Usually, adala ang ti three nga messages ni Apo Maria. Anya dagitoy, ti panagsubli tayo kani Apo Jesus, nga anak na. Gaputa ko na adu dagiti tattao nga maliplipatan da ni Jesus. Kat kayat ko, mabagaanin kayo manen, antes nga mapukaw ti dalan niyo. May sapay nga common nga message ni Apo Maria, isu daytoy. Kunana, pray for sinners. Ikararagan niyo dagiti managbasol. Apay nga dawatan ni Apo Maria daytoy. Tahana kayat ni Apo Maria nga awan ti uray may sang nga anak na, ti mapan ti impyerno. Ti kayat na amin nga anak ni Apo Maria, ket may salakan tayo amin. Isu nga kunana, pray for sinners. Tapno, agsubli manen ket ti anak ko nga ni Jesus. And then, adapay, ti magbaga ni Apo Maria nga kanayon no agparang. Gapu iti basol ko na masaksaktan ni Jesus nga anak ko. Sins hurt my son Jesus. Isu nga no malagip yu, nirambakan tayo ti Sacred Heart. Idi June 7. Kanti devotion ti Sacred Heart kakabsat, dadya ladawan ti puso ni Apo Jesus, ket nabalangatan ti siit. Ti kaya nga sawen ni Apo Jesus, He suffers because of our sins. Isu nga daytoy, ti warning manen ni Apo Maria kada tayo. To pray for sinners that we return to God, tapno saan tayo nga mapukaw. Isu nga kakabsat, all these things Mary does, aramida ni Apo Maria, gapo taay ayaten na tayo. So, our Blessed Mother intervenes no masapol nga warningan na tayo. Antes tayo nga maperde, antes nga mapukaw, dagiti kararwa tayo. Tata, komento aklaeng dahito yung gospel reading tayo. Kuna niya po Jesus, pulos saan kayo nga agsapata? Ana kayat ni Apo nga agsapata tayo. Ti sapatala ang ijay uneg ti korte. Mabalin, dayjay ta parte dayta ti proseso to hearing. Agsapata ka nga ibagam ti pudno. Ngam no tayo laeng kuna ni Apo, hang kayong agsapsapata. Diyo pagsaksi ti langit kuna na ta dayta katronok dayta.
Di yu pagsaksi, iti daga, kuna ni Apo, tapagbatayan, dagiti sakak, dagita. Iso ngayon tuloy ni Apo, kuna na, noon, uwan laang ti bagayo. No saan, kuna ni Apo, saan? Anyo nga naynayunanen. Hang kayo agsapata, anyo nga ibagbaga, oray matayak kunayo. Adapay mangibaga, oray taltalom kunana. Ibagbagak keng katipudno, para ka ni Apo, hang kayo agsapsapata kunana. Katitao ng agsapata, agduda ka, nga saan nga mapagtalkan ti sakuna. Ti tao ng agsapata, oray matayak, kunana, you have doubts already that amo nga mapagtalkan ti sakuna. Iso nga para ka ni Apo, dahil pudno laeng, magsasarita tayo, we live by the truth. The truth guides, iso ti mangiturong, ti biyag tayo, ti pudno. Iso nga saan nga masapul nga agsapata tayo. Takuna ni Apo, hanyo nga pagsaksi ti langit, tronok na ita kunana. Hanyo nga pagsaksi ti daga, pagbatayan ti sakak laeng dagita. Iso nga kuna ni Apo, speak truthfully. And you don't need to swear. Ang masapul nga agsapata ka. Because ni Apo, ti biru ka na laeng ket ti pudno. If we live by the truth, if we are guided by the truth, then there is no need kuna ni Apo nagsapata tayo. Amen. Itinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Tumakder tayo. Mamatiyak, Mamatiyak, Diyos Ama, manakabalin. Amen. mga marso at ilangit kendaga. Mamatiyak met ken Kristo bubugto nga anak na kitapo tayo, at ilmao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nalansay iti krus na tayo ket na itanin. Imulog ti ayat ng pinatay, nagungar iti may kadlong aldaw. Imulit sa dilangit, ket tugaw, ti manakawan, ti Diyos Ama, manakabalinan. Agapuntos sa diyay nga umay manghukom, kadag silibiyag, ken kadag pinatay. Mamatiak met iti Espiritu Santo, pacheck met iti Santa Iglesia Katolika, ti panagre-renano dagiti si Santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biyag agnanayon. Amen. Kakabsat ko, intay ita kumararag iti Diyos nga po tayo. Tapno babaen tinabilig, apan ang ibabat ni Santa Maria de Guadalupe, patgan na dagiti amin na intensyon tayo. Pakiiramanan, ipanggap dahito yung parokya. Titonggal dawat, kuna tayo, Santa Maria de Guadalupe, ibabaet na kami. Santa Maria de Guadalupe, ibabaet na kami. Agpaay ti Santa Iglesia, dagiti mangidadaulo ken kuana, ni Apo Santo Papa, Obispo, ken Apo Apapadi, tapno agtultuloy a maparaburan, tinaan-anay asalunat, kinasirib, ken grasya, akasapulanda, iti kasta, agtalenaedda, anaragsak, ken napakumbaba, akas ken ni Berhen Santa Maria, ket makapagserbida anapno ti ayat ken ragu. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabaet na kami. Agpaay kadagiti amin a pinili ti Dios amang ituray ti gobyerno, ti ili a Pilipinas, ken amin a naisaad amang idaulo iti naduma-duma nga ahensya, mabigbig da kuma
Ati panagserbi, ket maisarming itiwagas a panagserbi ni Apo Jesus kadagiti tattao. Sapay kuma tababaen ti tulong tinailangitan nga ina, agbalinda kuma a mapagtalkan, ken sidadaan amang kita ti sapasap a pagimbagan dagiti umili. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabayat na kami. Para kada tayo amin ang mamati, ken nabunyagan, tapno babaen ti panangibabaet, tinaasi unay nga ina, rumusing kumakada tayo ti ayat ni Kristo, tapno kabaelan tayo ti agkaykaysa, agsisinnaranay, agsisinakit, agtitinulong, ken agkikinnaawatan, iti baet tintay panagsusupadi ti prinsipyo, ken wagas ti panagdaydayaw iti maymaysa a Dios. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabayat na kami. Agpaay ti pamilya anaayat a nagserbi tapno mabangon daytoy a simbaan ni Kristo. Ipaay kumati Dios tinananay a salunat ken pigsa kadakwada nga agserbi ken mangiranod ti ayat ti Dios kadagiti tattao na. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabayat na kami. Agpaay kadagiti amin agimong ken dagiti naayat nga agserserbi daytoy a parokya. Lokal man wenno adday ti ballasyo taaw. Isuda nga insaad ni Apo Dios ang mangidaulo ken katulungan na anang iburay ti grasya ken bendisyon ti Apo anaawat da ti talento, oras ken sanikwada. Agserbi kumamet kadagiti kaaduan tapno agbalin nga inspirasyon ti tunggal maysa at tumulong kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabayat na kami. Para kadagiti aminen aminatay tayo ditoy parokya ken kadagiti awanen makalagip kadakwada tapno ket ipaay kumanti Apo Dios ti pammakawan na kadagiti basbasulda ket maikaridan a makipagnaed iti pagarian sa dilangit. Kumararag tayo. Santa Maria de Guadalupe, ibabayat na kami. Apo, itad mo ka ti nananay akaasi, nasayat a panakaammo, panagserbi kan panagayat mi kengka. Babaen ti panangidalan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, matulad mi ti napakumbaba, ken napudno a panagbiag na, tapno may ranod kamto iti gloria sa dilangit. Dawaten mi dagitoy gapo ken Kristo, nga anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo para iti panagdaton.
Tumangger kayo. Kumarari kayo, kakabsat, tapno dahil tayo daton tayo, makayayo, iti Diyos sama manakabali namin. Iya po, watan ako madaytoy daton, kadagito imam, ket may paya pa kay daydayawan, ket pa kay Gloriaan, tinagan na. Ken kasama ita pagimbagan tayo, iti kadagupan, nga santuan ng iglesia niya. Apo ilagip mi, ita daydayal daw, panang punong, iti daytoy simbaan, iti gloria, ken kinasanto. Aramida na kam kadmet, at daton, makayayo ken ka, gapuken Kristo nga pomi. Amen. Amen. Ti Apo da kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Itagayo da kita puspus sayo. At dadaan sa tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumben. Puno na may karikat rumbeng. Anong mi kat pa kay salakanan mi. At kami ti amin at tiyempo kandiso. Agyaman kam keng ka Apo na santuan nga ma. Manakabalin kanagnanayo na Diyos. Gapuken Kristo nga po mi. Tati uneg, dahil ito na simbaan, may palubos mo ang anabangon, ang may paay keng ka, inted mo ti di aksarday, ti panarayray mo, kada kami, nga agdalyasat, dito'y daga, tapno, makaay kamit sa dilangit. Katipay mo, ang magkakaisa kami keng ka. Babayan ti panakadagdagan mi, iti saom. Kaniti panangawat mi, karagiti sakramentos mo. Dito iti pangaramidam ada kami, pagbalina na kami as bibiyag at templo. Iti kasta, agdakel, ti kadakupan ti iglesia, kaya danunan na ti kinapuno, iti nain misteryuan, abagi ni Kristo. Kaya maragpat nanto, dahito yakin na puno na, ijay na ilangitan na gloria. Anan sa ta makidangdanggay kami, karagiti di mabilbilang asa santos. Kadaydayawan da ka, ibunagnag da ka, kanitantanok da ka, iti uneg, ti templo, iti gloria, ket kunami adi agsaday. Agparing tumen tayo. Puno na yapo, abay ka nga kinasanto, ket si katigubayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod nga ipay mo, ta Espiritum, amang pasanto kada kito yadaton. Tapno pagbalinem, ket ipay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apome a Jesu Kristo. Iso di sakbay, ayawat na, asya yati bagina tam nagtutuo, nangalat itinapay, nagyaman kengka. Pinispisi na sa nainted, kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaw nyo ket mangang kay amin iti daytoy. Tadayto iti bagik, isya mayawat to, amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan daydi pa ng rabiida. Nangalay ti kalis, nagyaman manen kengka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana.
Alain niyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadayto iti kalis ti dara ti baro ka nagdanayo na tulag. Isang may boyat to may paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan, dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panabungar, inakami salakan, sika tinanumbo di sa malubungan. Itangarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungan ni Kristo, idaton mi kayong kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kayong ka, ti impay mo, may kari kami nga daditoy, saklam mo ka nagservi kam kayong ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano ti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysana kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kadapot ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam tayat na anadyusan. Laglagipam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Obispo mi, kanami na papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi amat maturog si inanama iti panagungar danto ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadidan iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidem ko maamay kari kami amin itegnanayon abiyag ket makiranod kamto keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken ni San Jose nagasat nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno nagserbi ken ka dito'y daga. Makikadkadwa kamto kadmet kadakwada nga mangitantan o ken mangidaydayo ken ka, kapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kay kaysa ken Kristo. Kinatisidong ni Kristo, iti tempoyo ti Espiritu Santo. Irop ni Mikhain ka managabaling ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon, mawaning gana. Amen. Tumakder kayo. Datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kaya nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, turdan tayo ti ako na.
Ikanawa na kami, Apo, iti amin na kinadakes, idem kadakam, itat itinapay ti anak mo, nga isu ti ari ti sangalubungan. Tapno iturong na kami ti dalan, ti ayat kan panagserbi, kan tapno agbali na piksami, kadagiti panubok ti biag, iti pamilyami. Iti panagururay mi ti iyaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na dito agsarday. Wapo mi Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nagapo kanya, tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia, kahit kas manyanuro ti pagayatam, ipay mo kada si Asi kengkwana, ti kapya kan panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, iti agnanayon nga waning gana. Amen. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, nadda kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Ipaayo iti kapya, iti maysa kan maysa, kada kayo. Peace be with you. To you. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Agparintumen kayo. At tuy na Jesus nga Kordero ti Dios, at tuy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasa dagiti nayaban ti padayana. Apo, udyak may karinga may kakanya. Yamiti may salay nga sa o, mapay pagpunto kararuan.
Misyon tayo nalika, kinalipalit na, dahil'y isang Diyos, anamaswa. Ipupulong at imatawid kinaglaban. Buhay natin ang ipanakaman, at pagkulang ang ating ibigay ay sa buhay ating Diyos, katatay ito'y may sama natin ay may sama. Kaya ay may sama. Yayanin Diyos, hindi Sumakder kayo. Kumararag tayo, ipay mo kadapo, tada kami, pinasantom, yawid mi, ti bunga, kanragsak, ti pamendisyon mo. Iti kasta, ti iroknoy mi, apan nagserbi mi kengka, iti dayto ya fiesta, agbanag kapagimbagan mi, gapugan Kristo, na pomi. Amen. Agtugaw tayo. Balik ka sa pagyaman, apagbiit laeng apo ang kay madanagan. Pagyamanan tayo ni Apo Diyos, nga iso ti poon, ken gapo ti nakatipon-tipunan tayo itaagon daway, ken iso ti kangrunaan na pagserserbihan tayo. Pagyaman ken ni Apo Santa Maria de Guadalupe nga ina tayo, nga iso ti katalek ken patron tayo, nga iso ti mangiturturong, mangsalsalukob latta kada tayo, pagyamanan tayo. Ni Apo Arsobispo, Marlo Emperalta nga nangidaulo, tinasantuan a misa, dagiti papadi, ti kaadada ngay may nang padaagdag tinasantuan a misa, pagyamanan da kayo. Ti Valle family, ni Vice Mayor Virgilio J. Valle, ni Mayor Teresita Valle, ni Angelica Ken Marian, ti ayat da nga ng suporta, taawan da iti nga simbaan,
nga pagdaydayawan tayo tatta, no, han nga gaputi ayat ken tulong da. Siguro, no, inrogi tayo iditawan da, baka adigi pa ila mismisaan tayo tatta. Terma na mayor tayo, terma na barangay tayo, ti barangay Patiki nga Idaulwan, ti naalibtak nga pastoral leader, ken ti barangay captain, nagtipon dagitoy, pagyamanan da kayo, ti gaget, siglat, regta, anusyo, ken ti panangipakita yo, dagiti talugading nga naitad kada kayo, pagyamanan da kayo. Ti Paris Pastoral Council nga Idaulwan ni Sir Elmer Belmonte, Paris Finance Council nga Idaulwan ni Manang Ami Valdez, dagiti amin na pastoral leaders, sisa leaders, kada kay amin nga naayat nga tumultulong, mangbibiyag daytoy nga simbaan, oray handa kay nga pagyamanan, amuyo ti bagbagiyo. Da kayo amin nga timultulong, nyaman nga organisasyon, dagiti Lector, Acolyte, Mother Butlers, Music Ministry, daulwan ni Sir Mikmik, kan dagiti kakadwana, dagiti agtutubo, dagiti altar servers, ti Philippine National Police nga dalat tamang tartarabay kada tayo, kin amin, dagiti kabalay ko ti simbaan, di konbento, dagiti katikista, convent boys, ti sakripisyo, reg tayo, pagyamanan kayo. Iti kadagupan na amin daytoy Apo, ti kuna tayo, ulit-ulitan tayo, ni Apo Diyos kumati maidaydayaw. Palakpakan tayo man ni Apo Diyos, Apo. Ita, danggan tayo mati mensahe nga gapo iti Valle family. Tatatata birthday ni Mayora, ken ni Vice Mayor. Ta ibati da kada tayo, ti maudi ang mensahe kanya ken di sumukat kanyak Apo kay imay tay bigat. Imay tay bigat dilugan na ken di bado na gadagamit na ng awan isuna ta naka-pilgrimage. Iso nga hanyo pay makita la dingit ta orayon yon ton nya. Denggan tayo nga ro di panagsarita, ti maudi ang gundaway, ti kardak dito isango da, ken dato nga piyesta tayo, ta sa balinton ti padiyo, ti Valle family, may dawat man, ma'am, ken sir ti umay. Nga pumayura. Thank you, Apo. Siya ka no tagsarita ko na ni Apo Mayura. Umuna-una ay, happy birthday, darling. Kising ka man. Kinikilig na naman yung dalawang anak ko. Alike man dati nga gundaway, nga agyaman, ken ti ayeten tayo nga arsobispo tayo na po Marlon. Thank you man na po, tanda ka. Kada kita amin nga papadi nga tatata. Thank you Apo. Ket dahito iti may katlo nga tawen. Manipo di dinay didikar dato nga simbaan. Ket oray na wanton ni Father Rupo tamayalis meten. Ket nodda masapul ti parokya. Ang kay ngagked-ked nga masidag kada kami nga gasawa. Tanong kabalan milakit di. At dakamlata nga si Ayat nga tumulong iti daytoy nga parokya Our Lady of Guadalupe Parish. Alike met dati nga gundaway nga mangibaga kini Apo Rupo nga ken kada kayo nga ingana langan ti June 13 ni Apo Rupo ditoy. Ket numampay ket tayo agbati ni Apo Rupo ditoy han nga mabalin tada paglentegan iti papadi nga good for 6 years laeng ti destinasyon na. Iso nga mayalis to ni Apo Rupo ijay Salcedo. Salcedo Apo. Amok nga nairot basit ti puso yung mang palubos kanya na ngem talaga nga kasta. Ti aramiden tayo, ikarkararag tayo ni Apo Rupo. Kastamet nga amok Apo Rupo nga hamo nga inaplikaran di Salcedo. Ngem haan ko ba nga iso ti pagsaksakitan tinakam mo?
But you know, my inspiration is that this is the will of God, a continuation of a challenge. And what is this challenge? You were destined here in Sevilla, where the Roman Catholic Church is a minority. But during your term, you were able to make the Sevilla parish simikat Apo-Rupo. Saan nga simikat kat yung simbahan, no diket di tinagan ni Apo Santa Maria, ni Apo Guadalupe. You have propagated the name of our mother, not only in this locality, but the entire world, through the influence of social media. So I think you made it well. May kadwa, napintas ti relasyon mo kan dagiti ministro nga sa bali nga denominasyon dito'y Sevilla. And I heard nga dapay dagiti ministro nga mayat nga may kamisa dito'y. At dapay dagiti ministro nga inyok korda ti Santo Rosario, a sign of the recognition of the power of the Blessed Mother. Now you are going to Salcedo. This is the second challenge, because Salcedo is also a place where the Roman Catholic Church, if I'm not mistaken, is also a minority. But don't you worry, Father Garrett has established also a very nice church and a place where you will stay. But the challenge continue. Nga sika siguro tinapili nga mang papigsamanen tinagan niya po Santa Maria. Apay nga agsarsaritak ti kastoy, because as a friend I can feel nga medyo hamo magustuhan dato'y papanam. Ulitin ko, Father Rupo, this is a challenge that you will again propagate the name of the Blessed Mother, so that more people will embrace the power of the intercessor, the Mother of the Church, and the Mother of Jesus Christ, our Heavenly Mother. This is a very big challenge, and I think this is your destiny. God has chosen you to be the one to propagate. You will be the one to make known the name of Mary to the other religions that do not recognize Mama Mary as our Heavenly Mother. Father Rupo, more blessings on you. Kada kayo metampo nga kakabsat ko nga papadi. Nga datata dito there is such thing as an organization of the Roman Catholic Church. And whatever will be the decision as far as assignments are concerned, that is the decision of the leadership. You can never be a good leader if you are not a good follower. So let us all unite, my dear brothers priests, so that our purpose here on earth will be achieved. And I tell you, God will bless us all. Thank you and good morning. Tumakder kayo. Antes ko nga ited ti maori nga bendisyon, alak mo daytoy nga gundaway, nagyaman kani Apo Rufo, kakataysyo tinagbalin nga pari tayo to'y Sevilla, parokya ni Apo Maria de Guadalupe, iti daytoy inem nga tawen. Inem nga tawen? 6 years.
So aporopo in behalf kadagiti papadi ti Nueva Segovia, in behalf iti Archdiocese, I also would like to thank you for serving in this parish. Amuyo, dagiti papadi, we go where they are sent. Dagiti papadi, wherever they go, they are going on a mission. So, daytoy ti ipat kaganadbit ko kadagiti papadi tayo that we do not choose where we want to go, but we go where Christ would send us. Isu nga maragsakan at met, nga dagiti papadi tayo, oray dati sumagmamano, nga mariknam, nga ang kuma, koslakas jay ti riknada. But I remind our priest, when you were ordained, dayta sinapataan nyo, that you do not choose where you go where you are sent as a missionary. Isu nga dagitoy ti dawdawatek kadagiti papadi tayo. Ngam ni Apo Rufo, thank you manen ti panagyan mo ditoy Sevilla, parokya Ili ti Santa Cruz, and the Blessed Mother will also accompany you where in your next assignment. So, palakpakan tayo manen ni Apo Rufo. Ti Apo ada kuma kada kayo. Hasta kumamet kenta. Ket bendisyonan kay kuma ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen iti misa tayo, intayon iti kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos.